Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Tuya Agabos. Kami po minapaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Orog na po itong sunag diretso man kan paghinanyog sa programa ng Bicol Target ngunya na fet sa 19 kan Pebrero taon 2024. Lunes. Ansa mo yung paglaom na yaon na po kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kan mga atubang niya tong problema ang gabos sa tuyang nakayanan ang mga responsibilidad ang pinaghampang sa tuyang nagkaralampasan. Sa paagikan pakimaherak niya to sa mahal na Diyos asin panarig sa amang Diyos. Nag-imbitar ang programa, mag-iriba-iba kita sa alas 5 nin hapon. Katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol. Sa panginot ni Chief Jimmy, si Pading Jimmy, kumpadreng Alarmario, Pading Joe Marbien, yaon man dyan si Joshua Bino, and sa Manibela si Henry Mata, sa Mobile. Siyempre sa Control Technical sa AM Band, ang sa kuyang kapartner tabi ngunyan, si June Police para po sa samuyang broadcast sa radyo, sa traditional radio sa bilog na Bicol, imaging sa luwas kan Rehiyon 5 na pinagabot kan samuyang broadcast sa ere. Ta sa internet po, worldwide kami. Worldwide, yaon man dyan si Jerome Nico Martinez. Sa internet, sa samuyang DCGB News Online, Diyos maray na hapon, halidigdi sa Pilipinas. Sa newsroom, si News Director Mardela, katabang si Angel, si Jen, and si Jimus Barrios sa samuyang social media platform sa internet. Yaon man dyan si Shia Leron sa production. Ako mapon sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good afternoon, tabi. Dakulon ngunyan ang ganap maiinit na pangyayari sa palibot. Enot su press conference na pinagkukundusir o tapos na nga ni siguro ni Alwin Nimo, dating kapitan kan Anislag, na yubagang nag-akusar kay Gobernador Grex Lagman na nagresibi nin Hueteng Payola aligado kada semana 60,000 na pinagdeposito sa bank account daw kan gobernador, ang sabi ni Alwin Nimo. And saro pa, so pag-asumir na kan bago man na Police Provincial Director kan Albay, si Coronel Año Nuevo, Julius Cubos Año Nuevo. Yan, taon-taon magkakairisiyan tayo, takasubago. Diyan yata sa Albay Police Provincial Office. Mag-alas 2 o alauna. So, turnover of command man. And so, press con diyan sa Dampa Express. Pinagkondusir man ni Alwin Nimo. Yan po tabi ha. Sige, isihon ta daw ang mga istorya diyan sa palibot. Gar nag-atindir si kumpadreng Alar Mario. Kung ano so magagabat puminutok na istorya pa dyan. Apuera ka ito siyempre na pag-akusar kay Governor Grex na nagresibi ni na kwarta hali sa Hueteng. Kumpadre Ngal, what happened, tabi? Yes, pade. Actually, ongoing pa ang press conference. Pero na-pick up ta ang magabat-gabat na pahayag ni Alwin Nimo, ang dating kapitan kan Nislag, na death threat
ang nag-trigger sa iya. Tangani na mapiritan siyang mag-file nin kaso laban kay Gobernador Attorney Rex Lagman duman sa Ombudsman. Sabi ni Nimo, dakol siyang mga barkada ang nagsasabi sa iya na hanggat hawak mo yung deposit slip na ebidensya laban kay Governor Lagman, mag-ingat-ingat ka. Iyan ang bottom line na kan bagay na nag-trigger kay Nimo, kaya nag-file sa kaning kasong inilaban kay Governor Lagman. Was there a specific mention kung si Saiso nag-threat sa iya na Negative man. tawo? Negative man, kundi natakot na daw siya ang pag-isip-isip niya na kung may mangyari man sa iya, at least madara niya na lamang sa legal. And dahil ibang sasawutan, siyempre si Governor Lagman. Iyan ang dalagan kan sa iyang testimonya digdi. And ikaduang punto tignigaran niya na dahil sisay man na politiko ang nasa likodan niya, kundi personal niya ini na rason kung nag-file siya nin kaso. Saro-saro niya pa sa mga puntos na pahayag bagakan sarong simana Governor Attorney Rex Lagman, sarong duman. So pagsabit sa pangaran ni Cubicol Executive Director, former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Pignigaran niya ito na dahil pakilabot si former Congressman Garbin. Totoo, naging barkada niya o barkada niya talaga si Garbin dahil pagka-branch sa sarong fraternity. And yun yan, close pa ng gatsinda. Pero ang saro digding gabat pang sinabi ni Nimo na kung close ngayon kami ni Garbin, mas close kami ni Governor Lagman, lalo kay itong Vice Governor pa siya, patiyan niya yung bank account niya personal, ibinigay sa akin. Yun yan ang sabi ni Nimo. Kaya magabat ining mga pahayag na ni saro-saro itong mga points na sabi man ni Governor Kasaro Simana, yun man ini saro-saro niya. Ito sabi pa na kaya si Governor nagsabi na pabalik-balik ako sa guest house dahil gusto makiusap sa kanya, gusto mag-offer ng serbisyo ko. Hindi totoo yun, sabi ni Nimo. In fact, nag-challenge niya si Governor na ito may sabi niyang service vehicle ko na special na auto, i-challenge ko ngayon siya. Mag-filing siya kay dokumento alis sa LTO na may auto akong siring ito, itatao ko niya sa iya. Ang auto na yan. May mga iba pang puntos man siya, napigyan sa sabi digdi, pero ang bottom line digdi tabi big nigaran saro-saro ni Kapitan Nimo itong mga aligasyon man ni Governor Attorney Rex Lagman. Sabi niya, hampangaw na sana, magampangan na sana sinda pag-abot sa kasong ini sa Ombudsman. So basically, compadring Al, nothing na panibago, nahiling luminantad lang digdi si Kapitan Nimo dati sa prensa, and siya na mismo so nagtaramkan sa iyang akusasyon, kasabay man as expected, so pag-refute niya kan sa mga ibinarabad man na pahayag kontra sa iyan ni Governor Rex. Dahil maning substantial twist na nangyari ngunyan, pwera ka itong so pahayag niya na pag mapatunayan na totoo man agad itong sa mga auto na pinagasabing high-end cars, kung mapatunayan na sa iyan nakarehistro sa diri niya, itatao niya sa gobernador. Tama pa tapos so mga definitely yung man lang normal course kan events daining panibagong bombang linuwas Dahil man, actually, naihapot ko nga kung ano so prayer niya man, gaman sa Ombudsman, ang prayer niya, sabi niya, suspension pending investigation. Iyan, maski baga si Governor Rex, isinya man ang arog ka anak ko niya na prosedimento baga kumpadring Aldo man sa presko na ihapot taman iyan baga,
Aha. And sabi niya, irespetar niya ta. Iyan na sa poder mananggad kan kunyan kan ombudsman ang araw ka na legal process and masunod siya if ever na magluwas. Over. Aha. Ayo, tabi pa de. Oh, So, iyo man sana, ang dalagan nigde, kan press con, and anyway, abangan ta na sana sa mga development pa de, ongoing pa man ngunyan. yan. So, para iyo man sana yan sa mga Iyo. nagwatang puntos, Iyo. sa mga pahayag man ni Alwin nimo. So more or less yung man lang yan, salient points yung pag-refute niya man lang and up to now, dahil paning pigluluwas na panibagong bomba. Negative naman. Oh, yun man sana tabi. Ano, sige. Aha. Yung man sana Okay. ang kumpadre ngal, sige ta atin Sige, diri pa abangan dyan. ta tabi. Igo ko na dangog kasubago na sabi, i-akusar niya man sa gobernador kung may dahil siya mapatunayan ang gobernador over ano ito. Dahil ko masyado ito Dahil ko masyadong na kuhan. detalye. Oh, Oo. sige, dahil bali, sige. Anyway. Yan tabi pa de, para mentras ang update nigde. Alar Mario, thank you. Thank you so much, kumpadring Ala dyan sa pinagkukondusir, ongoing pangunya na press conference ni Alwin Nimo. So nag-akusar mayormente kay Governor Grex na nag-receive nin Weteng Payola Aligado kan busy Gobernador pa ini 60,000 pesos weekly sige-siging deposit basado sa mga aligasyones duman sa record sa ombudsman na ipinagsaangat ni Nimo and minamontar na sa poco mas o menos 8 milyones de pesos. Yan. So basically, pinag-refute man sana ni Alwin Nimo sa mga ipinahayag man ni Governor Grex Lagman. Yun ba, walang bagong kwan, walang bagong excitement. Ano? Apera na itong siya mismo, naghampag buda siya mismo nagkataram sa prensa digdi sa Albay. Ano? And saro duman sa dadangog ko, itong so pahimutik niya na may mga binaya, kumpadre ngal, gari may mga binayadan niyang kwan, miyembro kan prensa. Unang bitan duman si kumpadreng Mike Hausian kan Philippine Daily Inquirer. Si kumpadreng Mike Hausian baga kan Philippine Daily Inquirer tagadigdian sa Satuya. Ito pala ang sabi ni Alwin Nimo na tsimpong yaon duman taigwa manin pinagsusubaybayan na ibang kaso man kapitan man ngani gayud ito mala inapod ngani ngay ako na kig ngay ako sabi ni Kapitan Alwin Nimo. Say daw nga ining nakakamidbit sa kuna ko. Iyon na ito sa istorya man. Yan. So, tibad lamang kuadyan ka sa to yung mga pag-iriba. Nahiling ko maduman si kumpadreng Mike Hausian kan Philippine Daily Inquirer. Yan. Ang sabi ni pading Mike Hausian, mga iba man ngayon so pigukang ko duman na simpong yaon ngayon duman di midbid ko ngayon kapitan nag-ano sa ombudsman di nagka-create ng curiosity kung ano duman di yun na ito nagluwas na sa istorya. Sige. So yan po tabi ha basically dainin panibago na nagbutwa diyan sa press ko ni Alwin Nimo solamente itong sa mga may ipapa-photocopy na i-distribute duman sa prensa na mga dokumentos man for the members of the press to peruse na mahiling ang siring na bagay tabi ano day pa man so yun nakasaangat ng sa husgado tabi nasa investigasyon niya and yung prayer is ining suspension if ever na magtauanin credence or great weight kan ombudsman so akusasyon ni Nimo mapaluwas iyan ning kunyanin na suspension because nakasurat iyan sa legal procedimiento legal. Iyon ang kuan. Sabi nga ni Governor Grex, masunod nga ako ta. Siyempre bilang officer of the court, abogado baga siya, easy niya yan, mapasumiter siya sa espiritu as in virtud kanlay. Ano, yan. Preventive suspension pending investigation. Okay. Okay na linya ni kuan ni kumpadreng Jimmy. Yan, nagkaigwa ng turnover of command man dyan sa Philippine National Police hierarchy Albay. Yan, tabi. Saro pa ini baga, so naunang bitan man ni Governor Grex kayto na it came out in the open na talagang nag-alsum so dating maray na iribanan kayto ni dating PD Cunanan, Fernando Cunanan Jr., buda ni Governor Grex. Kayto dayo putsindag, magayon ang iriba-iba. Ngunyan, kan mag-press con, uto na, it was publicly known, came out into the open, mismong sa pahayag ni Governor Grex na talagang igwananin kunyan. Igwananin, mai-infer mo, makonclude ko na igwananin medyo bako maray na ibanan. And 2 days after, yun na ito, tangka si kunyan, si
PD kunanan salida na ining si PD Julius Cubos Año Nuevo. Nako atang informasyon hali yan na kumpadring okay June sa Southern Police District SPD and sabi Tubong Batangas. I don't know kung tama kung tama ang kunyan, kung tama ang mga informasyon na sa tuyang na-receive yung veracity kan informasyon tabi siyan na mga mainit no niya na storya tabi basically dai pa man ning masyado na development itong akusasyon kay Governor Grex dakol sa mga miyembros kan na prensa duman because ayun na nga niyan siyempre naga-expect man kung ano ang mga posibleng bago pero sa hiling ko dai man yun ning bago kunyan lang so natural na course lang na i-refute ni Kapitan Nimo so sa iyang so pahayag man sa iyakan gobernador which is natural course of event tabi tanganing mabulster so sa iya man na claim against the governor ay gwadyon ning mga hanap buhay mantang nagkukunyang kita kay compadring Jimmy kay Chief Jimmy nagre-establish kan linya igwa kang hanap buhay yan hanap buhay ba o si Pading Jimmy na mo na si Chief Jim sige hanap buhay na mo rita Chief Jimmy baka nakamonitor ka mahanap buhay mo na si June. Ubo, premang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon nin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Bicol Target Pio
Rio Fernandez. Salamat Tabi June. Dire-diretso kita kan istorya. Nasa linya na si kumpadreng Jimmy. Naka-reestablish na po ka na koneksyon. Sa oras na alas 4:23 nin hapon sa Pilipinas. Kumpadreng Jimmy, Chief Jim, what's happening? Good afternoon. So, salamat padi maray na hapon sa mga parantabay. Maharang, so mga binuhian ultimo na mga pahayag ni PNP dati Fernando Cunanan sa gobernador Nako. kan probinsya nin Albay. Oho. Pagtitiripuhasan na sana, nakuha man so atensyon kan mga pagiriban niya to sa industriya na hapotan an PD dati kung sa inaan direksyon niya, sa inaan destino niya tabi pa di. Wala pa. Dahil pa niya maisihan kung sain an suksok niya na destino. Duang opsyon pa di, baka karami o baka ipagpadagos ang sayang serbisyo digdi sa Bicol, baka dyan sa Campo Simeon Ola. Duang opsyon. And unina, suminunod na sa mga pahayag na dati okay, ang iribanan ninda with Governor Attorney Greg Slagman with PD. Later on, all the while, bigla na sa ngayon ng ship mode ang gobernador. Oho. Pagkatapos, ayun na sagod ng amo na din nagsurunod na sitwasyon. So, nakukonfirmar na, so inutabaga kumpadring Jimmy, siguro kung na-monitor mo man, so papahayag tanigdi sa tingog kan banaw na talagang uminalsum na so relasyon kan duwa. Ano? Oo, base sa mga pahayag, gariyo na. Pagkatapos, di pinalap niya to nin na mga hapot, ang paghiling niya personal sa gobernador. Ang gobernador, impresyon, maray. Maray ang gobernador, mabuot. Ang ang tablada o garing, na babanggit niyan, mga nasa gilid, bako sa likod, bako sa ampangan, gilid na sa gilid nagpaparadangog na ang gobernador. Yan makakapahamak sa kanya. Damugunta. Sige. Sa ganito ni Governor Lagman, no? Maayos kami from the very start. All the while biglang shift ng kanyang mood. So nakakausap ko yung ibang mga tao diyan sa paligid ng provincial capital. Akala ko ako lang yung naibig. Marami pala kami. So hindi yung ako lang. Ewan ko at mabuti, mabait ang ating gobernador. However, masyado siya nakikinig sa mga taong nasa paligid niya. Ang advice ko po sa kanya, baka mapahamak siya sa mga tao nasa gilid niya. At tingnan niyo na po yung mga advice na binibigay sa inyo. Naminsay ka pong direktay, papabot ka sa gobernador? Ayun na po. Hi. Manaman sa na ito. Tabi pa rin. Hi, hello. Hi ngayon. Ayun na, talagang yun na sinisira. Yun sa mga bolster man kan, yan na pinag-unambitan tadig, di ka nakalis pag mangal daw na bako na kwan, may lamat na talaga. So relasyon kan duwa. Okay, di man pinagtaram, di man inagapot yan kung sisay in particular na nasa gilid kan gobernador ang posibleng magpahamak sa iya. Wala na. Pinalap ko ng question kung may direkta ka na gustong ipaabot na mensahe sa gobernador. Pero kahit itong inot na sinabi niya, hi naman sana. Ayo, Jesus Marius. Ay nako, nya kumusta so bagong PD? Kumusta? Primero, kumusta so mood diyan sa Albay PPO kan nahali na si Kwan, si PD, and kumusta so mood kan igwan ng bagong PD over? Wala akong namalisyan ki kamunduan, sobrang kaugmahan, day man. Normal. Sabi pa rin. Kumbaga, wala man akong namalisyan sa mga kapapandok ngaya mamundo. Wala akong namalisyan. Kumbaga, as professional as they are, suyaon dyan na nag-atindir physicalmente
kan okasyon over. Dari, pagkatapos may mga nakahoron tama ng mga chief of police, aram nindan dalagan kan sa istorya. Ano niya kuan, no comment. Talagang may something behind Minatalikod sa kampag, minataralikod siya ng bigla. Tara ko tunon sa hapot mo. Tara ko tunon sa hapot mo, kumpadre. Baka magparasuro simbag niya sa imo kinagan. Wala. Tara ko, kumpadre, sa hapot mo. Now we go duman sa piding bago. Ano ang anong apresyasyon maninda tabi over? Dahil pa kitang dahil pa man wala pa man palita. Pagkatapos kan turnover ceremony, tiripuasa na kanya-kanyang hugot na sa nakasubago na interview niya to. Iyo. Pero bako pa man ito sa mga sintrong hapot. Totoo. Mga welcome message pa man Yes, sana. oo. Hiridalian man sana nga nito o to pag-rating sinda duman sa sarong kubo-kubo with the regional director. Duman ko na nahiling nagsurunodan na sa mga chief of police, sa mga mga official pang iba. Wala, dahil naman kitang kuhan na. Itong bagong PD, sulamiting nabanggit ka sa bago, na interview, na live Yes. niya to, sarong hapot man sa nga, welcome message na nakuha niya to. Yan. Ma-adhere siya duman sa mga mandato, kan Chief PNP, Siringman, ipagpapadagos niya sa mga napuna na programa ni PD Fernando Cunanan. Now, igwaning halangkaw na elihidong opisyal sa seremonyas o yung mga alkaldes Wala. lang na yaon dyan, ano? Wara kitang nailihidong opisyal daw man. Sinda sa sindaman sana. Talagang ko yan, talagang... Although pigpasalamatan ni PD Fernando Cunanan, mga chief executive mga mga mayor siguro, mga chief executive, local chief executive, and special mention Saldico, congressman, representative kan AKB. Pinag-emphasize niya, special mention niya. Okay. Gulpe mga daiman niya piglalaw man na mga building, mga bigdonar, mga suporta sa kapulisan, and mga proyekto, mga infrastruktura yaon sa compound mahiling ang mga patindog na mga proyektos. Dumambaga sa press conference man kan gobernador the other week, antara mo niya is ang apidi niya and the governor is iba. Governor is a governor, apidi sa apidi, and ang apidi nga dahil dapat mapoliticize, dahil dapat maging sunod-sunuran. Iyo yan. So, mga tunada. Okay, sige. Testing on tara. My second stint here in Pro 5. Ang nauna ko sa dati sa CIDG po. Dahil lang sa inutan. So, mga Sige, pagpabot na. Anyway, yun na ito. Sumada tabi pa din. Yan. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali man dyan sa Albay Police Provincial Office. May kinaaraman sa kasubago. Nagkadarang ganindo yan sa course ka na pag-report ni kumpadreng Jimmy duman sa mga nagka-aeronaut na programa, pahayag, mga impormasyon relative sa pagbabago kan sa tuyang Police Provincial Command. Yan. So, yun na po di ba tama yung sinasabi natin yun na talagang maalsuman. Dati nadango ko ka ito kan may mga video akong nagkakahiriling kan nag-asumir si Governor Grex Baga so pakapirma niya pa sana sa assumption of office duman sa Apsimo Building. Yaon maduman si PD Cunanan, abra sa sinda. PD Cunanan ngaya, Governor, just give the orders. Kung ko duman sa video na kung nagad very audible, just give niya the orders because sa sitwasyon na ito igoning barikada pa sa Capitol, so suportador ni dating Governor Noel. Yan, just give niya the orders. Nagtango lang si dahil ko na mustra so sa iyang simbag ko ni Governor Grex then, and kan nakaaging mga bulan magayon si iba-iba then yun na nga niyan na kan magburotwaan na so mga events na na magitan yun na bigla na sanang masagkudan na ako at ito sa impormasyon na so intelligence fund dahil na nakakaabo dahil gayud na re-release dahil pig-release ta igwa manin dapat na obligasyon si PD Cunanan ka ito na dapat i-kwentas klaras yung intelligence fund kung napapasain
Mga kuan man sa mga alingas-ngas man lang yan eh. Well, anyway, that's water under the bridge na tabi. Kuan na, tapos na yan. So, yan na po, bago na ang sa tuyang Police Provincial Director sa persona ni Police Coronel Julius Cubos Anion Nuevo. Mantang si dating PNP Provincial Director Coronel Fernando Cunanan Jr. daiisi kun sain, siringani baga kanso na discuss taman ka nakalisnal daw digdi sa Bicol target man na duman sa order na ipinaluwas kan Kampo Krame open-ended dainin parokya si PD dati Cunanan kung ano ang kakaputan. Sige, oras Pilipinas alas 4:33 nin hapon. An oras hatod sa Indokal. Tanduay, Rum, 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Monggo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken. Fish. Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa. Knorr. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat na ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom nagtutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse extra strong, the number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate na po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat June, buwelta na kita sa programa ngunyan pong hapon. Grabe nang init dyan sa luwas. Ingat-ingat tabi ako nabigla ako yun grabe sukulog kampayo ko. Init sagkod ngunyan tabi ha. Yan. And sabi baga ka na gobyerno kang pag-asa madadagdagan pa ang lugares na maapektaran kang El Nino. Yan pinagsabi ta ha. Okay, sa ibang lugar na baratak na haloy ng baratak ang mga kabasan. Dahil ng tubig uran bagaman igwa kulang. Alas 4:41, Kumpadreng Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag nga bareta, ika-38 anibersaryo kang EDSA People's Power Revolution sa Petsa 25 o sa maabot na Lunes kan bulan na ini. Alagad dai naman ini pig tatawan in importansya kang kadaklan maging kan gobyerno nasyonal. Alagad sa syudad kan Tabaco pading Pio ang selebrasyon na ini iyuan tatawan nin importansya manggiraray kan lokal na gobyerno sa paginin sarong komemorasyon kan ika-38 bloodless revolution na nangyari 1986 February 25. Ini ang kinumpirmar ni Mr. Eric Valeriano, ang tourism officer kan Tabaco,
na pagsasabi kasubago sa during the flag raising ceremony na sa pagselebrar kang ang EDSA Power Revolution ikukomemorar kan lokal na gobyerno kan Tabaco pero bako sa aldaw na Domingo bilang iyo ang petsa 25 kundi sa Biyernes petsa 23 susok sa iya isasabay naman digdi ang pagbubukas man o pagselebrar kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa National Arts Month kung saan igwang mga aktibidades digdi may kinaraman sa arts o mga tibay kaining mga taga-Tabaco, pintor, mga craftsman na magdi-display kan sa indang mga obra maestra. Alagad tigtawanin doon ni Mr. Valeriano na sa ibtaw kan na araw kaning selebrasyon mas pigtawanin daning doon ang pagrumdom kang EDSA People's Power Revolution. February 25, that was 1986, the Philippines surprised the whole world for having launched a peaceful, bloodless revolution. Nalinawan pa iyan sa pag-agi ng panahon o pinilit kitang linawan. Dahil iyan, i-declare na holiday last year and certainly it is not being declared as another holiday this year. We have taken the initiative to celebrate this very important occasion in the lives of people who treasure democracy. Kaya ngayon pong Biyernes, February 23, ang lokal na gobyerno kan Tabaco maselebrar ang ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution to coincide with the opening of the National Arts Month. Si Mr. Eric Valeriano sa iya pang inimbitaran ang mga lokal na mga lideres kan siyudad kan Tabaco, mga pabarangay, maging ang mga empleyado kan lokal na gobyerno at mga pribadong persona na saksiyan ang komemorasyon kan 38 anniversary kan People Power EDSA Revolution digdi sa siyudad kan Tabaco. Huna ko kumpadring Jomar, pag huna ko kumpadring Jomar, si boses ito ni Mayor Crisel, gari nakaumagid ning diit, Ki Erica. Erica Valeriano. Mas mo siyang piga-apod na Erica kaysa Eric. Ayan, si Erica na Valeriano. Kabarkada ni ka-choker ni Alwina. Nya ni Madam Alwina. Kaya. Sige, tabi. Kaya ang boses baga, yun na. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco City. Makomemorar magiraray marumdum kan EDSA People Power Bloodless Revolution na maski ano pa man ang interpretasyon takayan tabi politically it happened and it forms major part kan sa tuyang dalagan kan istorya kan Pilipinas. Iguan na lang kita ng 14 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin hapon. Si Joshua nasa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Tio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya itong Bareta nagtutubod si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na naibalik na ninda o talagang dire-diretso nang nagitiwala sa indaan mga Pilipino pagkatapos o sa oras ni na eleksyon asin sa resulta kaini tabi Sir Pio. Ini sa pagkataong doon ni Chairman Garcia kung sa ina sigun sa iya daraman ini kan paghinguwa kan Commission on Election na mapaninbag ang mga politiko na may mga nagigibo o kinaiimbweltuhan na pagsuhay sa mga leyes pag-abot sa eleksyon. Digdi sa Bicol Region man tabi Sir Pio, sarap man sa pinagtaong ehemplo ni Chairman Garcia, ito bagang nangyari sa Libon kung sa insigun sa iya ikinamundo niya na may nagadan na duwang kandidato kan paparani ang eleksyon. Alagad sa pag-esperso baga kan na COMELEC na maibugtak tulos under COMELEC control ang lugar. Na din matrangkilo asin natapos nin wara nin ribok itong barangay and SK elections duman sa nasabing lugar.
And ini man sirtiyo ang naging dahilan kung nata halangkaw ang trust rating umano kan mga Pilipino sa bilog na ahensya kan na Commission on Election. Alagad sa ibong kinisirtiyo na nga punan man giraray si Garcia na padagos na suportaran sinda mga Bicolano at sinibapang mga Pilipino tangani ng tuloy-tuloy ang magagayon na kondusir ng eleksyon. Naungunta sirtiyo ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Marami pong pagbabago ang darating pa para sa ating election management system sa ating bansa. Ang pinaka-importante po sa amin ay muling na ibalik ng komisyon ang tiwala ng mga mamamayan. More than anything else, walang proseso, walang sistema ang effective kung hindi nagtitiwala yung mga mamamayan sa sistema, sa proseso at sa mga taong nagpapatakbo nito. Sa ating pong palagay, bumalik ang tiwala ng mga mamamayan sa Commission ng Election. Sa amin po, sapat na yun. Pero kakailanganin pa rin namin ang tulong ng bawat isa sapagkat hindi po kaya ng COMELEC lang itong pag-hold ng eleksyon. Alright, sirtiyo, yan ang kaptang kanaging pahayag ni Chairman Garcia. Iyon na nga ni baga sugustutang sabihon tao sa Bareta naman nga ning alas 5 igo naman ning nagrally pigo question naman sa 2022 elections. Dayaan da kun ano sus napapaanom na sa na daw baya adi. Sige. So, yun tabi sirtiyo pag-asigurar man ni Chairman Garcia na naghingo asinda para sa mga malinig na eleksyon. Sige. Alright, tabi sirtiyo dagdag ang impormasyon na libigi sa luwas. Joshua Pino, PCGB. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa luwas. Nagtiripon ka sa bago with Chairman Garcia mismo kan Commission on Elections. Bisita kan Kabikolan. Yan ang nga sa pinagasabi tani. Sign an sala sa tuya sa institusyon o sa sistema. Tagaro dahil nasa naba kita ning padumanan. Kasubago garing sa aga na lang kayo sa tingog kan banwaan ta inita medyo kana duman medyo dakol-dakol ano para antabay ta ano kumpara paghapon. Duman ta na sana yan na i-expound tabi ta mantang su COMELEC nagasabi na gigibang kabos ang medyos naibalik na sa tiwala. Yan may nagrally naman duman sa Manila. Pigo questioner so election kan 2022 sus Mario Joseph naman. Sa ina sa nabaya kita mga Pilipino. Yan, taot sa aga na lang po yan sa tingog kan banwan alas 9 sagkod alas 10:30 yan sa kunya na yan sa periodong ana. Sige, so balikan tamo na tabi ito na kunyan so sa panahon sampol pa sa nang init na sa tuyang na i-experiensyahan mapik pa po iyan tabi ining mga maabot na aldaw asin bulan. Remember sa ibang lugar tinira na po kang El Nino. Grabe na ang kulang sa tubig, nagbaratak na ang daga kan mga kabasan, pananuman. Yan. And pinagkukonfirmar man kan pag-asa ay magikan defensa civil na nasa tahaw na nga ni kita kan El Nino. Pasalamat dahil kita naafektaran tulos ikumpara sa ibang lugares na sagkod ngunyan grabe ang epekto. Kita parang dumana pakatapos kan tahaw dumana kita sa patapos ng porsyon kang El Nino. Sa sakubon pa man kita giraray. Okay, ingat po kita because water is life. Yan. Pag daing tubig gabos, daing mapupwede ang hiro-hiro sa bilog na kinaban. At kung adalan tabaga, sabi ta na nga ni sa istorya kan manlain-lain na nasyones, manlain-lain na sibilisasyones, minapoon ang sibilisasyon sa lugar na harani sa body of water. Sa may dagat, sa may salog, sa may sapa, yan. Diyan iyan tabi minapuroon kadaklan ang sibilisasyones. Takaipon ang tubig yun sa oral daw. Mawara na sa ng kuryente, apera tubig. Yan. So, sa daraga, hilinganin doon sakripisyo kan mga taga-daraga. Grabe ang kakuan yan, ang supply as in quality ng tubig dyan. So, yan po, El Nino, tabi. And bako sa naman tabi tubig ang apektado, pati salud. So, pagkaon ta, siyempre, kung day naka-adaptar so sa tuyang agricultural sector sa pagtanom na chichimpuhon so pagbunga, aranihan, nasa tahaw kan El Nino. Yan. Igo paano ning technique baga ayan na farmers
ang farm technicians na ano ang pwedeng itanom na variety ng pagkaon na maski dain tubig, umaloy ang tubig, buhay, igwanin makakaon ng tabo, igwa iyan, tabi. Kung da ito nagkaigwanin maray na pasunod-sunod, magakaigwa po ning vacuum, ning void sa supply ning kunyan, nin pagkaon digdi sa satuya. Dipisil po yan, tabi dipisil yan sa na pangyayari. So, yun po ang tabi. Pwede na June ang satuyang kunya dyan, mga natada. Nag-go signalan sa tuyang Tech Department. Sige tabi. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat kan sa ido paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magwantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol